بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, alhamdulillah, nou finn gagn lokazion vinn devan ou azordi, 28em Roza, e Ramadan pe tir a sa fin. E Ramadan finn kit plizier mesaz pou nou. Enn parmi ladan se premie revelasion ki desann lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki e Iqra, lir. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn lord pou lir, pou aprann. Alor, alhamdulillah, nou'nn gagn lokazion prepar plizier bann liv e lor diferan topik. E la, tou resaman, azordi, liv oubien zournal livre ki nou'nn resevwar, se konsernan le size de tawhid e shirk. Ou konn tre bien, depi inpe tan, dan sa kominote la, finn ena enn gran divizion. E sa divizion la, so rezilta li devan nou. Malerezman, sa kominote la inn divize, inn vinn bout par bout. E li pa pou bann rezon banal, li pa bann ixtilaf ki nou dir nou kapav et toleran ladan, non. Ena sertenn ixtilaf ki nou kapav et toleran, me ena sertenn bann ixtilaf ki vreman li amenn divizion. Pena ot swa. Finn ena konsernan le size de bid'a ki nou finn explike, alhamdulillah, ziska ler pena repons. E apre sa, alhamdulillah, nou'nn desid pou explik konsernan le size de tawhid e shirk. Alor nou, kom mizilman, sertennman nou krwar dan tawhid, dan linisite de Allah subhanahu wa ta'ala. Parski selwi ki pa krwar dan linisite de Allah subhanahu wa ta'ala, sa dimoun la, li pa kapav et mizilman. Selwi ki pa krwar dan linisite de Allah subhanahu wa ta'ala, li pa enn mu'min. Alor, nou ena tawhid e so opoze se shirk. Shirk vedir asosie partner avek Allah subhanahu wa ta'ala. E shirk, se enn gouna ki bien grav, e se enn gouna ki, shirk, se enn pese ki, si kikenn finn mor lor la, alor Allah subhanahu wa ta'ala pa pou pardonn li. Donk, kom mizilman, nou gagn traka de nou iman. Sirtou nou iman lor tawhid, ki li labaz de nou din. Alor, nou, nou dir nou mousalman, muwahhid, nou krwar dan tawhid, me ena sertenn bann dimoun ki zot akiz nou de shirk. Right. Alor, nou'nn desid pou ekrir lor sa size la, vedir nou esey resers enn kou, get enn kou problem la, kote vreman, kot finn mal konpran, nou, nou'nn mal konpran, oubien bann ki pe akiz nou de shirk gramatin tanto, bann la finn mal konpran. Nou'nn esey al ver the root de sa problem la, rasinn de sa problem la. Akoz sa, nou'nn prepar enn premie zournal, enn premie livre, Tawhid e Shirk à la lumière de Quran et Sunna. Explikasion osi konsernan Tawhid Rububiyya, Tawhid Uluhiyya. E se so premie parti. Si Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfik, nou gagn sifizaman letan, apar bann lezot travay ki nou pe fer, e inshallah, si nou ena lasante, nou pou kontign ekrir lor la. Sa se so premie parti. At least, enn deziem parti, nou pou bizin travay lor la, inshallah. Me zis pou introdwir sa topik la e pou montre ou linportans de sa zournal ki'nn pibliye la. Kifer li inportan pou nou konpran? E ena sertenn soz ladan ki petet li pou difisil pou konpran, akoz sa, mo'nn vinn devan ou, mo pou esey explik ou li. Petet si bizin plis detay, inshallah, nou kapav revinn devan ou dan fitir oubien organiz bann program e fer bann explikasion lor la. Alor, dabor, nou'nn koumanse par explik tawhid, se kwa? Se le pilier fondamental de Islam. Tawhid, selwi ki li vini e li deklar so iman lor tawhid, li amenn iman kouma bizin lor tawhid e tou bann pwin fondamantal de nou din, Alor, se enn kalite ibadat koumsa ki li fer so bann gouna ki li finn fer dan lepase, so bann gouna et pardone. Vedir krwar dan tawhid, se enn kalite ibadat koumsa. E osi krwar dan bann lezot pwin dan nou din, li fer bann gouna et pardone. Tandi ke shirk, se sa kalite pese ki si enn dimoun li komet sa, be shirk, li detrir tou bann neki ki enn dimoun finn fer. Li detrir tou bann neki ki enn dimoun finn fer. Alor, nou'nn explik sa, nou'nn explik Imam Tahawi, rahimahullah, dan so Aqida Tahawiya, kouma li'nn explik tawhid, brievman, nou'nn explik sa o komansman de nou zournal. Answit, nou'nn explik konsernan faver Allah lor ummat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki sa ummat la, se meyer ummat. Lamazorite de sa ummat la, vedir bann oulama, nou pe koz bann fuqaha, bann muhaddisin, lamazorite de sa ummat la, bannla zot ena soutien de Allah subhanahu wa ta'ala avek zot. E sa, nou'nn gagn sa depi boukou bann hadith de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kot nou Nabi dir, Allah finn protez sa ummat la, finn protez jama'a de sa ummat la, lagran mazorite de sa ummat la, Allah finn protez zot kont tom dan legarman. Me kan Allah inn protez sa ummat la, an zeneral, alor, lamazorite, nou dir, Allah inn protez zot, jama'a de bann mouselman, Allah inn protez zot kont tom dan legarman, be pena pli gran legarman ki shirk. Alor, kouma nou kapav vini nou dir, be, ou kone, lamazorite ummat inn tom dan shirk zordi, oubien lamazorite dimoun inn tom dan kufr zordi? Alor, li pa make sense. Li pa make sense. Alor, nou donn ou plizier bann hadith kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn explik konsernan sa, e depi samem bann hadith la ki nou bann oulama prouv hujjiya de ijma. Ou kone, nou ena nou bann sours de nou bann lalwa sharia, nou ena Koran, Sunna, hadith de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e trwaziem, se ijma, linanimite de bann savan, de bann mouselman, konsidere kom lotorite. Be si ou dir mwa lamazorite inn tom dan shirk, inn fer shirk, be ijma, eski li res enn sours de sharia? E apre nou ena qiyas. Right. Alor, nou'nn explik konsernan sa. Apre sa, lerla, nou, kouma mo dir ou taler la, nou'nn esey vinn ver rasinn de sa problem la. Vedir, avan nou tackle sa issue ki nou, par exanp, nou pe pas par wasila, bannla pe dir nou, to'nn fer shirk. Right. Avan nou, oubien nou pe fer istighatha, nou pe lir Qasida Burda, par exanp. Alor, kan ou lir Qasida Burda, ena sertenn bann ash'ar ladan ki Komite Larabi, hein, Komite Fatwa de l'Arabie Saoudite, bannla dir ou kareman se shirk, hein. Qasida Burda, mo pe dir ou la. Alor, avan nou explik ki to'nn mal konpran, Qasida Burda, antie ummat finn lir, hein, ou kapav pa dakor avek Ala Hazrat so bann naat, me Qasida Burda antie lemond lir. Al-Azhar pe lir, dan Latirk pe lir, dan Lasiri pe lir, lamazorite bann mouselman pe lir Qasida Burda, Ya Akram al-Khalq. Pe lir sa sher la, be kouma to kapav dir shirk sa? Avan nou explik sa, vedir sa li pou vini apre, kouma mo dir ou, nou'nn esey al dan rasinn problem la. Kot, kouma dir, sa bann dimoun la finn mal konpran, oubien zot argiman kot koumanse. Alor, nou koumans apartir la, parey kouma nou'nn fer dan leka de bida. Nou'nn pran li depi so introdiksion, depi so definision, tigit par tigit, nou'nn ariv ziska dwa Khatmul Quran, trwaziem edision, vedir trwaziem zournal inn pibliye, anviron 60 paz kouma inn pibliye, partou tchouptchap. Pena repons. Pena repons. Azordi se le 28, non? 28. Azordi petet pou fer dwa Khatmul Quran dan kot Kaaba Sharif laba. Personn pena repons. E personn pa pou al dir, "Ey, to pe fer bida kot Kaaba dan gran Ramadan, hein." Personn pa pou al dir la. Me ou fer Yawmun Nabi, non? Nek ou fer Yawmun Nabi. Nek get enn kou dan Rabiul Awwal ki deroule. Mwa, se samem ki mo pe vinn dir la. To pa fer, pa fer nanye. To gagn drwa pa fer. E ni nou pe dir li obligatwar, me selman napa fer fitna dan lemwa Rabiul Awwal. Right? Mwa, si se enn defwa, kouma dir, pou revey konsians de sertin. Mo'nn met enn de ti post. Me mo pa'nn anvi fer fitna kouma zot, zot fer dan lemwa Rabiul Awwal. Non. Me zis mo'nn anvi ki sa bann fitna la arete. Alor, dan leka de tawhid, nou inn al, kouma mo dir, ver rasinn problem la. Nou'nn koumans avek zot premie argiman. Premie argiman la, se kwa? E sa, li inpe konplike. Premie argiman la, se sa, ki, kan nou get nou bann frer Salafi, bannla, zot finn diviz tawhid an trwa. Vedir, kan zot explik tawhid, zot diviz li an trwa. Zot dir, nou ena enn ki nou apel tawhid rububiya, deziem, nou ena tawhid uluhiya, e trwaziem, nou ena tawhid asma e sifat. Mintnan, asma e sifat, bann atribi de Allah, sa nou'nn deza fini explike dan enn liv avan. Sa osi pena repons. Anyway. Me mo pa'nn rant dan asma e sifat dan sa zournal la, nou'nn tackle, vedir, sa size de tawhid rububiya e tawhid uluhiya. Nou'nn esey konpran se kwa kan inn diviz tawhid, explikasion tawhid an trwa brans, nou'nn esey konpran, be, ki bannla pe rod dir. Alor, lerla, a la paz 10, vedir mo'nn rezim ziska paz 10, ou pou gagn plis detay dan zournal la, pena letan pou mo explik ou mo par mo. A la paz 10, ou pou trouve dan zournal la, tawhid rububiya, se kwa? Alor, Sabir Chowti, li ekrir lemo rububiya, se enn mo ki derive depi lemo Rab, e lemo Rab ena trwa signifikasion prinsipal: le propriyeter, le met, selwi ki donn lord e nou obeir li, selwi ki pran kont. Alor, li pe explik tawhid rububiya, se kwa? Li dir nou, tawhid rububiya, se konsider Allah inik dan lakreasion, lapropriete e lorganizasion, setadir ladministrasion. Sa se tawhid rububiya. Right. Aster, li pa fini lamem la. Sa konklizion ki bannla arive, se sa ki pa bon la. Konklizion la, zot dir nou, zot sit sertin ayat Koran ki mo'nn site, right? Nou pa per nou avek dalil la, me nou ena so repons. E samem so repons ki nou'nn done dan zournal la. Zot dir nou, Sabir Chowti dan so liv, Nou Akida dan Allah, premie parti, paz 66 a paz 68, li dir nou, li dir nou bann abitan Makka, li pe koz moushrik Makka, Quraysh. Bannla ti rekonet ki Allah sel finn kre lesiel e later e se limem ki propriyeter. Moushrik Makka ti krwar ki Allah sel finn kre later e lesiel e Allah tousel li propriyeter. Allah sel Rab de Al-Arsh. Moushrik Makka ti aksepte sa. Moushrik Makka ti aksepte ki Allah sel li protekter e li pa bizin proteksion de kikenn. Allah sel finn kre soley e lalinn. Allah sel fer lapli tonbe. Allah sel donn lavi. Allah sel fourni, donn rizk. Rapel sa bien la. Li dir nou, Sabir dir nou, ki moushrik Makka ti krwar ki Allah sel posed pouvwar tande e gete, et cetera. E li dir nou ki bann moushrik Makka ti ena tout lasertitid ki se Allah tousel ki fer tou sa bann aksion la. Setadir, dan enn fason sinp, setadir ou, tawhid rububiya, se sa, hein, bann aksion, Allah subhanahu wa ta'ala li kreater, Allah li protekter, Allah donn lapli, Allah donn manze, hein, Allah posed pouvwar, Allah li all powerful, Allah sel all powerful. Sa se tawhid rububiya. Dapre zot klasifikasion, sa se tawhid rububiya. E zot dir ou ki bann moushrik Makka ti krwar avek sertitid ladan. E zot sit bann ayat Koran. Hein, zot sit bann ayat Koran, ena li dan zournal la. "ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون." Si to demann bannla, bann abitan de Makka, kisannla finn kre zot, bannla pou reponn Allah. Vedir, moushrik ti aksepte Allah sel kom kreater. Hein, vedir, zot konklizion. Mo espere zot konpran li. Mintnan, sa se tawhid rububiya. Deziem, nou ena tawhid uluhiya. Tawhid uluhiya vedir konsider Allah sel ki merit tou form de ibada. Uluhiya. Setadir, konsider ki sel Allah merit tou ibadat. Right. E tawhid asma wa sifat, zot, koz konsernan al-asma wa sifat. Ladan, kouma mo dir ou, nou finn explik sa dan lepase, e sa se enn det ki so repons pa ankor vini depi Wahabi ziska ler. Mintnan, problem la kote ete, problem la se, zot konklizion ki zot ariv lor la, zot dir nou ki bann moushrik Makka, zot ti krwar dan tawhid ar-rububiyya. Zot ti ena sertitid ladan. E mo'nn sit plizier parol de bann savan, par exanp, Ibn Baz, Salih Fawzan, Dokter Yasir Qadhi. Sa se enn non inportan, rapel sa bien. Dokter Yasir Qadhi, petet boukou parmi ou konn li, enn Amerikin, right? Enn alim Amerikin. E, vedir so paran ti Pakistane, bann la answit ti al Lamerik. Li ne an Amerik. Dokter Yasir Qadhi, li'nn al Madina University e li'nn fer so kour BA laba. Si mo pa fer erer, petet ti dan hadith, so BA ti dan hadith. Answit, li'nn fer master dan akida. Master dan akida. Apre, lerla li retourne, li fer enn PhD, si mo pa fer erer, konsernan Ibn Taymiyyah. Li'nn fer resers boukou konsernan Ibn Taymiyyah. Me Yasir Qadhi, pandan enn bon dizenn ane, li'nn tradwir liv de Ibn Abdul Wahhab Najdi. Li'nn tradwir Kashf al-Shubhat, li'nn tradwir, ena liv Qawaid Arba, enn zafer koumsa, sa osi li'nn tradwir de Ibn Abdul Wahhab. E li'nn explik sa bann liv la, vedir li'nn donn leson dan Lamerik. Sa bann leson ziska ler ankor ena lor YouTube. Me selman Yasir Qadhi, li zis, li onet, limem li'nn trouve ki sa klasifikasion de tawhid an trwa brans. E answit, dir ki bann moushrik Makka ti krwar avek lasertitid dan tawhid rububiyya, malgre limem li'nn ansegn sa, dan tradiksion de so liv ki li'nn prepare, limem li'nn ekrir sa, mo ena liv la lakaz, online, soft copy ena. Me selman, so onette ki ena dan li, alhamdulillah, alhamdulillah, li'nn trouve ki Ibn Abdul Wahhab finn koz manti. Okontrer, li fer enn explikasion anviron 2 zer tan, 3 zer tan, li dir Ibn Abdul Wahhab Najdi, li'nn invant enn akida de bann moushrik de Makka, ki bann moushrik de Makka zame ti krwar ladan. Ou kone ki li pe koze la? Li pe koz Ibn Abdul Wahhab Najdi invant enn akida. Setadir, Ibn Abdul Wahhab Najdi pe dir ki bann moushrik Makka ti krwar dan tawhid rububiyya, ki n'est pas le cas. Aster, Ibn Abdul Wahhab, ki li'nn fer? Li dir ki bann moushrik Makka ti krwar dan tawhid rububiyya, kouma sa bay dan Moris la inn dir avek lasertitid, e lasertitid vedir ena iman, yakin lor la. Zot dir ou, be, moushrik Makka, donk, ti krwar dan tawhid rububiyya, twa Sunnat Jamaat, to pli move, to pli pir ki bann moushrik Makka. Parski twa, kan to dan enn problem, to demann madad avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Bann la, non, moushrik Makka, li, kan li dan problem, li tourn selman ver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, finn ena bann dimoun ki bann la dir, non, Abu Lahab, e mo'nn sit sa dan mo zournal. Bann dimoun ki'nn dir, par exanp, Abu Jahal wa Abu Lahab akthar tawhidan lillah wa akhlas imanan bihi minal muslimin, alladhina yatawassaluna bil awliya was salihin wa yastashfi'una bihim ila Allah. Dan le liv Kayfa Nafhamu Tawhid, paz 15. Zot dir ki Abu Jahal e Abu Lahab ti ena plis krwayans lor linisite Allah, e zot ti pli sinser dan iman lor Allah ki bann mousilman ki servi wasila. Vedir Abu Lahab e Abu Jahal pli bon ki twa, Sunnat Jamaat. Sa konklizion la, li pli bon ki twa. Abu Lahab e Abu Jahal, li pli bon ki twa. Twa, to pe pas par wasila, to pe demann shafaat. Abu Lahab, Abu Jahal, pli bon ki twa. Le liv Kayfa Nafhamu Tawhid, paz 15. C'est ça le problème. Linite pa pou vini koumsa. Ou trouve a sak fwa, bizin ena kikenn ki pe anvway enn ros ver nou, Sunnat Jamaat. Ti vinn inportan, enn det lor nou latet pou reponn sa. Parski tan ki nou pa discuss sa bann issue la e nou pa fer konpran nou pozision, be, problem pou kontign ena. E Dokter Yasser Qadhi, Allah Taala rekonpans li, mo'nn ekout so explikasion, e la li'nn ekrir enn liv la, bon, pa ankor pibliye, me mo'nn fini order, inshallah, mo ena Inshallah, ziska zin, zilye, nou pou resevwar li e nou pou gagn plis explikasion, parski se te enn parmi bann la mem. Masters dan akida, right? Mo pa krwar ena kikenn ki pou kapav al discuss avek li. Donk, mintnan, nou, nou'nn reponn. Nou'nn reponn. Dan sa zournal la, nou'nn reponn. E nou pa'nn donn, kouma dir, tou argiman ki ena. Right? Argiman tro boukou ena. Me nou'nn reponn, nou dir ki ou pe dir mwa ki bann moushrik Makka ti krwar dan tawhid pli bien ki Sunnah Jamaat. Se pa selman mwa Sunnah Jamaat. Ibn Hajar Asqalani, li dakor avek wasila. Ibn Qudama, li dakor avek demann shafaat. Ou kone Ibn Qudama kisannla ete, non? Ibn Qudama, li gagn so wafat 620 Hijri. Enn de bann, kouma nou dir, kolonn vertebral dan mazhab Hanbali. Selwi ki so liv Usul al-Fiqh ou aprann pou konn Usul al-Fiqh, Rawdatun Nazir. Li'nn dakor avek wasila, li'nn dakor avek demann shafaat avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lor so qabr mubarak. Me ou pe dir, enn moushrik Makka ena plis iman lor tawhid ki Ibn Qudama la, sa ki ou pe imply la la. Alor lerla, pou refit sa mintnan, sa premie pwin la, ki moushrik Makka, seki ou pe rod dir ki moushrik Makka krwar dan tawhid rububiya avek lasertitid, sa premie pwin la mem, li pa tenir, li pa tenir larout. Sa premie pwin la mem, li fos. Sa premie pwin la, sa mem li fos. E kouma li fos? Alor lerla, nou donn kelke bann exanp. Par exanp, premie exanp, se depi soura Yasin. Alor, ou dir mwa ki bann moushrik Makka ti krwar ki zot bann idol pa kapav ede. Ou pe dir mwa sa. Me twa, Sunnah Jamaat, to pe krwar ki to wali kapav ed twa, alor twa to pli pir ki moushrik Makka. Ou dir mwa, bannla, non, moushrik Makka pa ti krwar ki zot bann idol kapav ede. Mo dir ou non, atann, pran soura Yasin e pran tafsir Ibn Kathir. Pena pou al lwin. Allah ki dir dan soura Yasin, "واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون." Bann moushrik finn adopte lezot die apart Allah, ki petet bannla pou et sekouru. Ou al get dan tafsir Ibn Kathir, tafsir Ibn Kathir, li dir nou klerman, يقول تعالى منكرا على المشركين في اتخاذهم الأنداد آلهة مع الله، يبتغون بذلك أن تنصرهم تلك الآلهة وترزقهم وتقربهم إلى الله زلفى. Zot nek pran trwaziem parti la, zot. Me get Ibn Kathir, li pe dir, li pe dir ki sa bann moushrik la finn pran bann idol kom die, afin ke sa bann idol la ed zot. Zot ena lespwar ki idol la ed zot. Zot ena lespwar ki sa idol la donn zot manze. ترزقهم. Hafiz Ibn Kathir inn dir sa. Si mo pa pe fer erer, dan Arab la, ena mem, nou donn nou referans la, selwi ki ena Angle la mem. Si mo pa pe fer erer, laba osi pa'nn falsifie, alhamdulillah. Chek Angle la. Soura Yasin, ayat nimero 74, 75. Setadir, be la, mo gagn de version. Mo gagn enn version akida moushrik Makka, selon Koran e tafsir Ibn Kathir, ki bann moushrik Makka ti krwar ki zot bann idol kapav ede, e zot bann idol donn zot manze. Bann la ti ena sa krwayans la. E de lot kote, nou gagn akida invante, kot pe dir, be non, to kone, par exanp, Sabir Chowdhury, dan nou akida dan Allah, premie parti, paz 66, 68, setadir, donk, bann abitan Makka ti rekonet ki Allah sel fourni zot nouritir. Me ou pa'nn koz manti laba? Ou'nn koz manti la. E pa zis ou, nou donn ankor bann referans depi Majmu' Fatawa de Ibn Baz. Deziem exanp. Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 39, ayat nimero 36. Allah inform nou ki bann moushrik ti menas Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam avek zot bann idol. Bann la ti dir Koran sa. ويخوفونك بالذين من دونه. O Mahboub, bann la efrey twa par lezot apart li. Setadir, o bann moushrik Makka, bann la fer ou gagn per konsernan zot idol. Imam Tabari, ki gagn so wafat lane 310 Hijri, li explik sa. Al get tafsir Tabari, tafsir Tabari la mem la. Li dir nou, dan volim 20, paz 210, li dir nou ki sa bann moushrik la pe fer twa per, o Mahboub sallallahu alayhi wa sallam, avek lezot apart Allah, kom bann idol e bann lezot divinite, an pretandan ki bannla, sa bann idol la pou kapav donn twa ditor, akoz to dezave a ler egar e to kritik a ler size. Vedir, enn kote, nou ena Sharh Qawaid Arba'a par Salih Fawzan, ki dir ki bann moushrik Makka pa ti pe dir ki zot bann die kre e donn rizk avek Allah, e ni ki swadizan moushrik Makka ti pe dir ki zot bann idol aport dibien ou ditor, sa akida invante sa. De lot kote, ou gagn Koran, e ou gagn tafsir Tabari, swazir mintnan kisannla pou swiv ou. Ti ena enn bay ti vinn koz Abu Hanifa, Koran, Hadith. Malgre nou ti explike dan nou Bahar Shariat ki ena, mwa, mo amenn Koran, Tabari, de lot kote, mo amenn Salih Fawzan. Swazir ou. Nou kontigne. Koumsa, ena ankor, ena enn hadith, paret dan Musnad de Imam Ahmad, Al-Mustadrak. Imam Hakim dir hadith la li sahih, Hafiz Zahabi dir li sahih, inn aprouve. Hein, dan Al-Mustadrak, volim 4, paz 360. Ti ena enn sahabi, Sayyiduna Dimam ibn Tha'laba, inn aksepte Islam. E li vinn kot so pep. Kan li vinn kot so pep, premie kiksoz, li dir kouma Lat e Uzza, zot move. Vedir, sa bann idol ki bann Arab ti pe adore, li dir bannla, zot pa korek ditou, nou pa kapav ador bannla. Bann moushrik, bannla dir li, "O Dimam, arete. Pran kont, atansion to gagn lalep, atansion to gagn lafoli." Sayyiduna Dimam, radiyallahu anhu, li reponn, li dir, "Maler a zot." Li dir, "Waylakum, innahuma wallahi la yadurrani wa la yanfa'an." Li dir, "Serman lor Allah, Lat e Uzza pa donn ditor oubien aport benefis nanye." Setadir, moushrik Makka ti krwar ki Dimam, to pe koz move konsernan Lat e Uzza, Lat e Uzza pou fer twa gagn lalep. Ou pe konpran la? Hadith otantik sa. Aster donk, ou ena hadith otantik enn kote, enn kote ou ena seki Salih Fawzan pe dir. Yasir Qadhi, limem linn dir, e apre limem linn refit sa, li dir, limem, alepok, kan li ti ankor Salafi, limem li dir ke moushrik Makka ti krwar ki sel Allah ki all powerful. Dan so liv, mo ena kot mwa la. Me apre, li vini, li dir, "Non, non, non. Moushrik Makka ti pe fer shirk. Bannla ti krwar ki zot idol osi kapav donn dibien, donn ditor." Alor, sa se, mintnan, bann moushrik ti krwar ki bann zetwal fer lapli tonbe. Hadith Bukhari e hadith Sahih Muslim, hadith muttafaq alayh. Nou'nn donn ou hadith la, nou'nn donn ou komanter Imam Nawawi, nou'nn donn ou komanter Ibn Rajab Hanbali, nou'nn donn ou Ibn Hajar Asqalani, ou lir li. Mo pa pou rant dan detay, ler iftar, tou sa pe vini, mo bizin arete, me selman ou lir li. Setadir, ou bizin konpare la. Alor, enn kote ou gagn akida moushrik Makka, selon hadith otantik Bukhari, Muslim, hein, ki bann moushrik Makka, bannla ti krwar ki zetwal fer lapli tonbe. E de lot kote, nou gagn Bay Sabir, ki dir nou, li dir nou ki bann abitan Makka ti rekonet ki Allah sel fer lapli tonbe. Ki to bizin koz manti? Setadir pou to vinn dir, selwi ki pas par wasila demann shafaat pli pir ki moushrik Makka. To dakor dir bannla ti ena iman lor tawhid rububiya, sa kalite zolm, sa kalite zolm, koz manti, e ki an kontradiksion avek ayat Koran kler e hadith kler. Aster ou pou vini, ou pou dir mwa, non, be to kone, be sa bann ayat kot bannla, kan demann bannla, kisannla inn kre, bannla dir Allah. Alor, si sa bann ayat la, li vre, li trouv dan Koran, me selman nou pa kapav pran zis kelke ayat. Tou dimoun kone sa, nou pran kelke ayat e apre nou ariv lor enn konklizion. Non, nou bizin pran tou bann ayat. Alor, kot nou ena sa bann ayat la, nou ena osi ayat dan Koran, soura 44, ayat 8, 9, Allah dir, "La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, bal hum fi shakkin yal'abun." Pena okenn die apart Allah, limem donn lavi e lamor, zot Segner e Segner de zot bann anset oparavan, plito bannla dan dout zot pe zwe, bannla dan dout, bann moushrik Makka. Al get tafsir de Qurtubi. Tafsir Qurtubi dir ki sa bann moushrik de Makka, seki zot ti pe dir, parfwa zot dir Allah protekter, Allah ki donn manze, Allah ki donn lapli, zot ti pe dir sa par imitasion. وإنما يقولونه لتقليد آبائهم من غير علم فهم في شك. Tafsir Qurtubi, volim 19, paz 105. Bann la ti pe dir sa par imitasion de zot anset. Zot tann zot gran dimoun dir, zot pe dir, me zot pa ti ena ilm. Akida bizin ena ilm. فاعلم أنه لا إله إلا الله. Zot pa ti ena ilm. Seki gran dimoun inn dir, zot pe zis repeat li koumsa. Me pa ti ena sa yakin la dan zot leker. فهم في شك, bann la ti an dout. Eski dout, shak, li kont kom iman sa, kom sertitid sa? Depi kan? Enn deziem plas, Sourah 52, ayat 35, 36. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. لا يوقنون. Bann la pa krwar avek sertitid. Al get Tafsir Al-Bahrul Muhit. Li dir nou ki bann la, bann moushrik Makka, alor, إذا سئلوا, kan bann moushrik Makka et interoze, kisannla finn kre zot, ainsi finn kre lesiel e later, zot pou dir Allah. Pourtan, وهم شاكون فيما يقولون ولا يوقنون. Pourtan, bann la zot ena dout ladan. Se enn parol ki zis zot dir, me zot pena lasertitid ladan, zot pena yakin ladan. Me kifer bizin koz manti lor nom tawhid? Koumsa mem, Hafiz Ibn Kathir, li osi li dir, sa, seki finn mansione dan sa ayat la, se enn reprobasion a zot egar pou zot shirk avek Allah, alor ki zot kone ki Allah li le Kreater inik san asosie, me se zot mank, ولكن عدم إيقانهم هو الذي يحملهم على ذلك. Bann moushrik Makka pa ti ena yakin lor la. Zot pa ti ena yakin lor la. Donk, e osi, ankor enn prev mo amenn devan ou, si nou ena letan. Alor, bann moushrik pa ti rekonet ki Allah ena konesans de tou kiksoz. Right? Ayat Koran sa. Ou dir mwa, moushrik ti krwar ki Allah li konn tou, li all powerful? Non, Koran dir nou, Sourah 41, ayat 22. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. Allah pe dir sa kler dan Koran ki bann moushrik, o bann moushrik, zot ti panse ki Allah pa konn boukou de seki zot pe fer. Ou dir mwa, ou'nn ekrir dan ou liv ki moushrik Makka ti ena lasertitid ki Allah sel tande. Hein? Setadir zot krwar ki Allah, li all hearing. Zot krwar dan atribi sam de Allah subhanahu wa ta'ala. Bay, ou'nn rat sa hadis de Sahih Bukhari. Ou'nn rat sa hadis de Sahih Bukhari, hadis nimero 7521, e Sahih Muslim, hadis nimero 2775. Alor, Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu pe raport sa. Li kot Kaaba Sharif, finn ena trwa Quraysh finn vini. Right? Vedir de Quraysh e enn Thaqafi, bann moushrik Makka. E bann la, se ti bann dimoun ki pena konpreansion. Zot vinn kot Kaaba Sharif, enn parmi bann la, Abdullah ibn Mas'ud, li pe tann sa. Li tann bann la pe dir ki enn parmi bann la dir, "Eski zot panse ki Allah pe tann seki nou pe dir?" Moushrik Makka pe poz kestion. Alor, lot la, la finn reponn, kamarad la finn reponn, li dir, "Allah, li atann nou si nou koz a haute voix, me li pa tande si nou mirmire." Sa ou pe apel sertitid lor Allah, ou pe koz sa la la, sertitid? E hadis Bukhari ki ou pou fer. Lerla, trwaziem la, li dir, si li tande kan nou koz a haute voix, alor li egalman tande kan nou mirmire. Me sa lot de la ti ena dout. Me kouma ou kapav dir bann la ti ena lasertitid? Hadis Sahih Bukhari sa. Alor, enn kote, ou ena donk akida invante, akida invante, pou prouv ki selwi ki pas par wasila e demann shafa'a, inn tom dan shirk, e de lot kote, ou ena seki ena dan Sahih Bukhari, Sahih Muslim. An bref, se sa mem ki nou finn esey explike dan sa zournal Tawhid e Shirk. Li enpe difisil, mo kone, me mo'nn esey eklersi, petet si nou bizin, nou pou kapav organiz plis bann program oubien fer plis explikasion devan. Mo espere ki bann ki dir ki moushrik ti krwar dan tawhid rububiyya avek sertitid, zot pou aret fer sa mintnan. Zot pou reget lesoz, zot pou get bann argiman ki nou'nn prezante, e petet sa kapav amenn plis de tolerans parmi nou, e nou kapav, donk, nou aret takse nou prosin de moushrik. Inshallah, si Allah donn tawfik, nou pou revinn devan ou apre. وما علينا إلا البلاغ.